Hello everyone. Non abang ke hem pen kebarpo puja lo jo. Nang antong damji lo ne. Kedamji adim de chini-etlo, sitame nangthan koi, kedet ta chokpo, nanglitum sitame nangdunbomlo te nangthekdun longbompo. Lasi chalo. Pini ne choi ke bright sota kali jo ne kachipon ho, ne korjang ko ra choi he. Abang si chingchoi pon kerai pachisi-etlo. Dapo dam eh. Keng op thon nang lang chitine thudetlo. O arni keso he. Ta. Kethek ta. Tum hong ke barlok lo di, surprise nangvanpipo de punoi. Surprise, surprise vanpo de, bye bye punoi ta, bye bye. Bye bye. Hello, netum surprise nangvanpipo di. Netum surprise ke-en damlok lo. Bye. Chuma pina chuma, chuma. Surprise kevanpo punoi. Bye bye. Hello, netum kedambomlo di ba? Oh, kerai arni keso charun-edetlo jo. Auto pensi kedam kerai apo ke. Nalo ho. Vangvelang ma si nangtum si. Bus kalipo truck lake. Clary. Hi bolo. Ok, kerai ke ok ketheklonglo te ok, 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 ok. Kaita ok, ok, hem. Kehang kali nangkethan. Jo, auto pen konatsi kedamlo ma ho, kerai ne mek biri se. Hello, netum ke nangle-etlo dipo. Sarlo, okay rai. Mama chapo. Chuma bida pon iban ta. Hai ti, auto pen. Jo, nanglitum nangdunbomlo te. Nangthekdun longpo pulo ke. Jo, netum kevang ke jo. Iye, kelang me dipo. Wah. Kelang me jo. Jo, jo, jo. Hai, putapo. Hello. Oh ya. Tampuji. Ya, jump. Kerai ke jo kevang lok lo ya. One, two, three, jump kono. Vang po, apu dim long dameng da. Apu long dameng vang. Vang on. Jo lason binyak lo pulo ke. Vang non. Oh. Vang po. Vang, vang, serang. Juice dam dam dipo. To shoot kekuri lok lo de, jo. Langtha. Jo, nangkan apo. Vang, juice dam dam, vang, vang. Vang, vang, serang. Vang, serang. Vang, vang, vang. Run, run, run. To, run, run, run. Eh. Eh? Choi chibung rara. Kerai kechingki me jo langtha. Ini pamina. Ye, World Photography Day ta ho, amatsi jo. Photographer atum an hedi, ladak chingrum si. Photo chituli lok lok lo. Amatsi ne kerai aphan ta kevan lo, lake kerai ta photo chituli lok lo. Kerai photo sitame nanglitum theklong ta prangpo de, nangpaklangpo. Jo langtha. Photo chituli bomlo de, model atum archelang mepik pik jo. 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 Kerai. Hi. Phi phi dipo. Damlo de jo. Da. Kakak tho ako nangpon tho de nang de po. Nangpon tho de nang de ba. Kerai photo nanglitum theklongpo de, mobile pen ketuli ledetlo. Photo nanglitum theklongpo, photo hedi. Da, kerai apapa nangthum-etlo, lasi netum non ke hem going po. Da, let's go home, papa. Da, dak la de. De, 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 de. Oh, non ke tang-et, jat-et pen lo jo. Oh, ta, tarang ni lang dam da, kerai ke jo langtha. Da, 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 aya, oh. Jo. No thengpi ta lang mesen le. Pini chopon nang lang pon pini pina. Ada ke kerai po. Jongsi do putha la pen chopon na. De. Momo. Nang momo chui ma pu nang lang da, momo chui. Jo momo dopik di. Momo. Tambuji o, choji. Momo. Momo om buji. Momo puthek. Momo lak o. Nang pork ma chicken lo? Pork. Half ma full? Tasty ma po? Momo tasty ma? Momo. Tasty. Pu nanglang tha ante? Pu nanglang tha. Tasty. Hello, jo. Momo nangkecho aphan ke bang chotang thu-et anlo. Lipstick ta kak ting anlo jo. Momo kecho. Jo. Jo. Familiar lo di. Amen than the det ta chinipo sop ta. Nangtum ta nangchophan vang oi de location ke. Oh, Serang along thoni mo anang thanpo jo pu jo anung along. Di. Momo chodam lo de, J Rongpipi Arts dukan along chomesen. Ador ta so e reasonable price jo. Kecho me-ong lo bon jo. La nangchebon dun ding anlo. Kerai ta tasty tho same capture dun longledet lo. Di kaita ne la, a vlogs along thekdun dun long long he. Di alang momo stall do puchar he amat pini. Amo hala photo kachituni dam kedam pen vangbom amatsi ne menmen theklonglok. Amatsi di ta netum momo kechoji a-plan do, amat dak chopinlo. Ini asonte netum ha daksi choji ho. Uso adim along nangpaklangpo de. Last time ta netum daksi nangkechophan nang dak ta chomesen di. Dambomlo mati di non just ko-an lo jo, 41 second. 1 minute distance anta avelo, netum kechoji adim ke he. Amatsi non bai dak bai chojok plotpo. Oh, lele lang. 1 minute distance kalilo, helo chet lo. Ne full detlo, ne kelelo bon pu. Hadaksi choji puja lo, amatsi non abang ke chojok plotlo. On the way to hem lo, hem kam cheklem dam phit longpo.